Masizobeni ii-inequalities kwakhona bahlobo bam. Umzekelo wethu uthi u-y ungaphantsi kuka-3 ophindaphindwe ngo-x kwadityaniswa u-5. Masizobeni ii-axes zethu okokuqala. Sizoba nee-x-axis, sibe nee-y-axis. Masenzeni ngolu hlobo ke bahlobo bam. Masikhetheni amanani ka-x sijonge ukuba azosinika u-y ongubani. Umzekelo, xa u-x engu-1, sizofumana u-y ongaphantsi kuka-3 ophindaphindwe ngu-1 kwadityaniswa u-5. Sifumane u-y ongaphantsi kuka-8. Loo nto ithetha ukuba sizoba nechaphaza elino-1 omele u-x no-8 omele u-y. Le nto ke ithetha ukuba u-y esimfunayo ungaphantsi kuka-8. Into emasiyenze ke bahlobo bam, masizobeni umgca apha kule ndawo ihambelana no-x olingana no-1. Siqaphele okokuqala ukuba asimfuni u-y olingana no-8, sifuna u-y ongaphantsi kuka-8. Masizobeni umgca, ndizofaka umbala kwenzele sicacelwe sonkeni. Singenza ngolu hlobo ke side sisigqibe isibalo sethu, kodwa sinayo indlela elula esinothi siyisebenzise. Le ithi u-y ulingana no-3x odityaniswe no-5. Kodwa lo mgca ngqo wethu asiyukumbandakanya ngoba kaloku siyayazi ukuba sithi isibalo sethu u-y ungaphantsi komgca ngqo wethu. Siyayazi xa sino-y olingana no-3x odityaniswe no-5, siyayazi ukuba u-3 sislope. Islope kukugegela komgca ngqo wethu. Siyayazi ke bahlobo bam. U-5 siyayazi ukuba kulapho umgca ngqo wethu udlula khona kwi-y-axis. Singavele sizobe ke lo mgca ngqo wethu, kodwa funeka siqaphele ukuba asizumenza acace ngoba kaloku akayonxalenye yesibalo sethu. Ngoko ke sokumenza abe ngamachaphaza. Masiqaleni ngolu hlobo. Kwi-y-axis zethu sizoba nechaphaza elino-5. Emveni koko siyayazi ukuba xa uhamba ku-x kanye, ku-y uzohamba kathathu. Loo nto ithetha ukuba soba nelaa chaphaza lino-1 omele u-x no-8 omele u-y. Siphinde siyazi ukubana xa usiya ngasemva ku-x kanye, uzofumana u-y ongu-2. Sinamachaphaza ke amaninzi, loo nto ithetha ukuba singakwazi udibanisa umgca ngqo wethu. Qaphela kwakhona ukuba siza kumenza abe ngamachaphaza ngoba kaloku akayonxalenye yesibalo sethu. Ukuba uyaqaphela, lo mgca ngqo wethu ungamachaphaza umele isibalo esithi u-y ulingana no-3x ongaphantsi ko-5. Kodwa eyona yona nto siyifunayo yile ndawo apho u-y wethu angaphantsi komgca ngqo wethu. Into esokuyenza ke, sawuthathani umbala bahlobo bam ukucacisa ukuba yonke into engezantsi komgca ngqo wethu iyinxalenye yesibalo sethu. Masifakeni umbala ukucacisa ukuba yonke into engezantsi yiyo esiyifunayo. Ithi ndizobe ngokucocekileyo ke bahlobo bam ukuba sonke sicacelwe ukuba yeyiphi le ndawo siyifunayo. Masifake lo mbala wethu ke. Le ndawo inombala imele u-y ongaphantsi kuka-3x odityaniswe no-5. Ndiyathemba ke bahlobo bam ukuba sicacelwe sesi sibalo. Masiqhubekeni ngosuku olulandelayo. Enkosi.